Бу курдук Горнай улууһун Бэрдьигэстээх орто оскуолатын эбии үөрэхтээһиҥҥэ педагога Арсен Алексеев төрүт музыкальнай инструменнары кытта аныгы технологияны холбоон робо-этно-ансамбль диэн бырайыактаах кэлбит. Төрүт музыканы заменять диир. Финансовом плане хайыыбын диэн, барыһараҕын диэн холобур. Аста көрдөөбөт, олорор да хайаабат. Онтон Ньурба учуутала Александр Егоров оҕону кыра сааһыттан инженер идэтигэр сыһыарар сыаллаах Куйаарга көтөр спутник толорор үлэтин үүт-маас үтүгүннэрэр аныгы тэрилэ уруокка үөрэнээччилэр болҕомтолорун тардар. Спутник функцията бартын толорор. Компьютерга именно программа C программа үөрэтэ. Оны программирование үөрэтэ мараннар бу спутник эмэллэр. Ол спутник ол толорбут программатын толоруохтаах. Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэх сайдыыны саҕааччы диэн икки күннээх форумҥа Москваттан, Санкт-Петербург куораттан, Дьокуускайтан, республика араас улуустарыттан бастыҥ педагогтар кэлэн маастар-кылаастары, аһаҕас уруоктары ыыталлар. Оттон сүрүн сыл сурукпут диэн бу биһиги Бүлүү сүнньүгэр үөрэхтээһини анализтаан көрөн бараммыт, биһиги үөрэхтээһин хаачыстыбатыгар уонна учууталларбыт таһымын сайыннарыыга ханнык үчүгэй опыттар баалларын көрөн бэйэбитэ киллэриэхтээхпит. Бу үөрэхтээһиҥҥэ сокуоҥҥа туох уларыйыы киириэҕин сөбүн уонна ханнык туох өттүгэр күүстээх өйөбүл барыахтааҕын биһи манна бу мунньах түмүктэринэн этиэхтээхпит. Күн иккис аҥарыгар төгүрүк остуол тула олорон, Саха сиригэр үөрэхтээһин сайдыытын сүрүн хайысхалара диэн республика аҕа баһылыгын укааһын тула кэпсэтии буолла. Онтон бастатан туран иһин биир үөрэх хаачыстыбата бу кадртан тутулуктаах сөп. Ол иһин билигин онтон ханнык учуутал оскуолаҕа үлэлиэхтээҕий, үөрэх эйгэтигэр ким үлэлиэхтээҕий, бу кини компетенцията, билиитэ, көрүүтэ, сатабыла хайдах буолуохтааҕа диэн ол боппуруоска улахан болҕомто ууруллуоҕа. Форум иккис күнүгэр кэлэр кэм учуутала хайдах буолуохтааҕын, биир кэлим үөрэх эйгэтин тэрийии, цифровой оскуола, үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии, онтон да атын тиэмэлэргэ киэҥ кэпсэтиилэр, санаа атастаһыылара буолуохтара. Василина Федотова, Евгения Брахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.